Ahee namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel of course ho lomuntlha hi ta hi kha hi lula hi Benny Mayengani the president leyi nga ta hi kha hi linka of course na Doctor Sithole man ya so hi ti 27 ta March ku na e post leyi nga fika yi tsala of course mungameli ka ka page ra yona so hi scrolleni hi fika hi cheka la ya hi fike hi vona yi fika yi tsala ku mi pfuxela manghovo oh very very hinkwenu na swi tiva ku manghovo is referring to Doctor Sithole a ri munhu a za a xewetiwa u remind-iwa ku hayi ha na ha ri kona vo ku tsundzuxeni Doctor Sithole ku hayi murhangaphandle ya ha ri kona nyimpi ya ha ri kona avuxeni ka ha ri on ma yona mhaka leyiwa so after that post of course ni tlhela ni vona Heavy Xivambu a fika posta a post tanihileswi mi swi tiva ku is reliable swi ka beef a nga tshama hupa like is very very reliable un'we wa vanhu lava nga close swinene na murhangaphandle Benny President hi road President Mayengani page 16 Manghovo 2 song of the year as you can see so leswi ko ku vula ntsena ku ah, Dr Sithole beef yi le ndleleni beef yi le ndleleni it's not something you can ignore swala na ngoma yi endla swin'wana ku no beef ya vava loko yi ta hi sayiti rin'we ntsena ende swi tikomba na ku yi ta vava yi tikomba yi ri kwate ngopfu mungameli mungameli this time around so swo lana hi Doctor Sithole yi endla something hi humesa tifayele to karhi swi tikomba na ku beef leswi ni langutisaka swona eku na ku nga ku ta huma huma tifayele la and stuff like that ma vona mhaka leyiwa so ya hi leswo hi leswo hi leswo ivi khe hi ya ka post leyi kasi murhangaphandle what's happening like ah a ni tivi ku yi tirhisa yini murhangaphandle but it's as if yi xonge na ku se hongo yo tola makeup or something hopefully a yi toli makeup ku heyi mina ni nga ku e loko ri hi sweswo so I think timhaka ta ti-app ti ti tirhisaka kwala hi kombela va yi lunghisela murhangaphandle yi tirhisa swilo swa straight man something is wrong with these images na ti-video mi yi vone mos na previous video liya hi endleni vhele vhele loko yi kha yi promota nsuku na yona that video a yi ri somehow so hopefully i app hi ku heyi loko make up eyi eya swi nga jinga se swi va swi ri somehow so hopefully hopefully i app ni ra ku tshemba tana if a yona heyi ni ta ku mina e hi leswi loko ri amukeza mi subscribe na kombela mi teka subscribe Khoma kahle. Khoma kahle. Khoma kahle.